教えてください。We just also lift up those that are in West Japan that are just going through a lot of trials right now. We pray and we just lift them up to you, Lord. で今困難の中を通っている東日本の人たちを覚え祈ります。We love you and we ask all these things in your mighty name, Lord Jesus Christ. 彼らを励まし慰めてください。この祈りをイエス様の皆によって祈ります。And the Ohana says, みんなで Amen. Amen. So let's welcome up Pastor Tony. あなたたち、ここで何してるの？お前は誰だ？私は高解像を作ることを目指してる。ナミよ。こいつに仲間つまらねえぞ、ルフィ。そっか？俺こいつ好きだぞ。お前何が得意なんだ？私はもともと泥棒猫って言われてたんだけど、ピスピスの実を食べて平安に満たされてるの。了解。お前仲間になれ。わお素晴らしいビデオクリップですね。What an amazing video. これで3回目のビデオですよ。 That's the third video actually. もう毎週このクオリティの高さにですね、見るのが楽しみです。 And it's really fun to look forward every week to good quality video. 果たして来週は誰が出てくるのか。来週誰かなと思ってね。who is going be on the video next week? Let's look forward to it. もう主人公の経営者のルフィがね、かなり僕好きなんですけどね。Keisha is Rufy, the main character of this series. お前仲間になれちょっと違った、ごめんなさい。Nice, psycho. Anyway、まあこのビデオはですね、アニメのワンピースをなぞらえてるわけですよね。And of course these videos are kind of tailored after One Piece animation or the books, the mangas. そのワンピースというアニメはいろんな実を食べた人たちが海賊王を目指します。And actually in One Piece they eat the fruit to get more energy or more power. でも私たちは今学んでいる御霊の実を結んでイエス様のように変えられていくのがゴールです。In order to become the king of pirates, but in our case, you want to eat these fruits of the spirit in order to become more similar to Jesus. これまでに2つの御霊の実を学んできました。 And we have been going through the first two so far, two fruit. 皆さん何だったか覚えてますか？ Do you remember? まず1つ目は愛、 The first was love, そして喜び、 then joy. ね、今日もねテーマ聖句であるガラテヤの5章22節から23節を一緒に読みたいと思います。 Therefore today again, let's read Galatians 5:22-23, the verse we want to remember together. 3、はい。しかし御霊の実は愛、喜び、平安、寛容、親切、善意、誠実、柔和、自制です。このようなものを禁ずる律法はありません。 Okay, in English, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. ぜひですね、この9回のシリーズを通して皆さんに覚えていただきたい大事な聖書の言葉です。And I think that's the verse we want to really remember throughout this 9 messages we're going to have about that verse. 毎週キッズチャーチではですね、暗唱聖句といってその日に学んだ聖書の言葉を覚えるということをしています。 And at the kids church we try to remember always the verse we have been talking about. その時によく使うのが穴埋め方式です。 And how we do it by making holes into the verse. さあもう一度読んでみたいと思います。 Therefore, let's read it with holes. 3、はい。しかし御霊の実は平安、寛容、親切、善意、誠実、柔和、自制です。このようなものを禁ずる律法はありません。ガラテヤ5章22節23節。わあ、素晴らしい。はい、次、English。 But the fruit of the Spirit is peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Galatians 5:22-23. Good job. このようにして毎週子供たちに御言葉を覚えています。 So that's how actually at the kids church we learn every week a verse. ぜひ私たちもこのガラテヤの5章の御言葉を一緒に覚えていきたいと思います。 And let's remember that verse, Galatians 5:22-23 together. 今日はしなやかな品性を養うシリーズの3回目。 And we are now in our third series or message about that verse. 平安について学びます。 I want to share with you about peace. もう平安といったらね、この方ですよ。平安。 When you think about peace, it's kind もう of スーパーピースフルといったらマシアス。でも
そのためにマティアス宣教師この通訳しに来てくれました。マティアスの顔を見るだけでね、笑顔になりますよね。ありがとう大地。Always happy to see Taichi's smiling face. Anyway、辞書を調べると平安というのは安らかで何も変わったことがないということを意味します。When you check the dictionary, then I know about peace, and it says something like it's freedom from disturbance. You're not disturbed. It's quiet. それまでと同じ穏やかな毎日状況が続いていくことが平安だと言っているんです。Therefore, if your life is undisturbed, your emotions undisturbed, that's kind of, what the dictionary tells us is peace. 毎日何事もなく学校に行けること、毎日何事もなく仕事に行って家に帰ってこれること。That you can go to your work, to your school and come back, and it's undisturbed. So that's the meaning of peace. そうしたことが続くのが平安であると説明されています。If you can do that, then it means your life is peaceful. しかし先日とっても悲しいニュースがありましたね。And last week we had this really sad news. 皆さんもご存知だと思いますけど、西日本で史上最大の大豪雨がありました。As you know, in West Japan we had this huge flooding. これまで200人以上の人が命を落とされています。And more than 200 people actually passed away or died because of that disaster. そして2万人近い人たちが避難生活を余儀なくされて And いま more than 2 million people had to be evacuated. す。しかもまだ40名以上の人が行方不明。And still 40 people have not been found. この被害を受けた人たちの中には思い出が一瞬でなくなったという方がいました。And I think so many things like the people who went through that lost sometimes everything. 広島にいる僕の友達ももうニュースを見ているだけで辛いからニュースも見れないと言っていまし And た。 my friend from Hiroshima told me he even can't really watch the news because just watching the news makes him feel just too depressed or too heavy. 僕たちに何ができるでしょうか。 Now, what can we do now? What can we do for the people there? 皆さんにお願いがあります。 And so I want to ask you 今一時時間をとってですね、一緒にこの西日本のために祈りたいと思いま that we す。 just have a time of prayer for West Japan. パウロという人は聖書の大半を書かれました。 Paul has written so many books in the Bible. 特に彼の手紙の特徴的なのは手紙を最初に次のような祈りの言葉があることです。 And very often Paul starts his letters like this, with that kind of prayer. どうか私たちの父なる神と主イエス・キリストから恵みと平安があなた方の上にありますように。 Like grace and peace to you from God, our Father, and the Lord Jesus Christ. That's the type of phrase he often uses. 今私たちも心を合わせて神様に祈りたいと思います。神様、そしてイエス様の平安が西日本の方たちの上にありますように。 Therefore, let's have a time right now, where we pray for peace and for grace upon West Japan. お祈りしましょう。 Let's pray. 愛する天の神様、 Lord Father, あなたの愛と恵みを、そして優しさを覚えます。 we remember your grace, your love, your kindness. 今なお被災地には不安と恐れ、何より失望を抱えている方が大勢います。 And you know that so many people in West Japan are battling with anxiety, with fear, with disappointment. どうしてこんなことが起きたのか、なぜ大切な人を失わないといけないのか。 Many people wonder why did this happen? Why did we have to lose so many beloved people? 私たちには到底わからないことだらけです。 And we don't know, there's no answers to these things. 悔しくなり悲しくなります。 And so there is sadness, sadness, depression. でもどうか主よ、あなたの平安と慰めが確かにありますように。 We pray, Lord, that especially in this situation, as so many people go through grieving, that you give them or fill them with your peace. すべての必要が満たされますように。 That you give to people what they need. あなたの愛と恵みが豊かに注がれますよう We に。 pray that your grace and your love can abundantly poured out over the people in West Japan. イエス様の名前によって、 Maybe right now here is the heat or ヒートストライクかな、 the heat stroke, yeah. はい。被災地はね、今変わらず猛暑です。 Because it is so hot and humid. でも避難所とかにはクーラーとかちゃんとした設備がないんです。 And then of course if people have to, in West Japan have to go to the emergency sites, often these sites, they are not equipped with good cooling systems. だからまだまだ気を許すことはできません。 Then there's even a bigger risk again to get into the next problem of
overheating. でも彼らだけじゃなくて私たちも人事ではありません。 But I think it's not just them, but it's also us actually. We're struggling with that heat. 特にこの3連休はですね、もうすごい猛暑だと言われています。 And these next 3 days actually going to be really extremely hot even for us. そんな僕も実はね、先週熱中症だったんですよね。 And me too. I got a heat stroke like last week. この前の月曜日に港未来の地区を掃除して回っていました。 I was working at the Minatomirai to clean stuff. もう外なのにずっと太陽に当たってます。 And there was so much sun, it was so hot. そうするとだんだんなんか皮膚がこうプツプツもう水泡みたいなのが Suddenly you see like my skin like getting all these little bumpy things and water coming up. でもう尋常ならざる汗がブワーって出てきました。 Like sweating like crazy, like not normal, like really. もうなんだか変だなと思って家に帰ってみると38度超えてました。 And I think like my body, something is not normal. I go home, measure like my body heat is 38 degrees. それから病院行って薬とかもらったんですけど、5日間熱が下がらなかったんです。 And I went to the hospital, got some medicine, but still it didn't go down. My body heat didn't go down. そのおかげでね、いろんな人に迷惑をかけてしまいました。 And I mean, because of that, I couldn't really work well, and I caused some disappointments. まあそういう時僕はとってもこの不安と心配でいっぱいになります。 And it's so easy actually in these kind of situations where we are challenged with these kind of things to get into get a fearful heart and lose our peace. まあ、普段何事もなくできてしまうことができなかったりすると、また人に余計な迷惑をかけてしまうと、すごく不安と心配で頭がいっぱいになってしまうんです。 Because if you can't work well because you got sick, then you cause trouble for other people, and then again this make me worried again too. 皆さんはどんな時に平安を失ってしまいますか？ I mean, what about you? When do you lose your peace? もしかしたら先ほどの震災や事故、病気、そういった予想もしていないことかもしれない。 Well, it can be when the disaster hits, or you go through a hard time, or something with, to do with relationships who are not doing well. もしかしたら人間関係の問題で平安を失うかもしれない。 You lose your peace because of relationships. 自分の願っていた通りにいかない時に失うかもしれない。 Or because it doesn't go as you think it should go. でもピリピ書というところでパウロはこのように言っています。 But in Philippi, Paul, in the letter to the Philippians, Paul tells us this. 一緒にピリピの4章6節から読みたいと思います。 Let's read together Philippians 4, 6 to 7. 3、はい。何事も心配しないで、どんな時でも神に祈りなさい。そして祈りに応えてくださる神に感謝しましょう。そうすれば人間の理解をはるかに超えた素晴らしい神の平安を経験します。キリストイエスにあってその平安はあなた方の心と思いを鎮め安らかにしてくれるのです。 Okay, in English. Do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. 人間の理解をはるかに超えた素晴らしい神様の平安を経験しますと。 I mean, Paul says here you're going to experience the peace which transcends all understanding. それは私たちの心と思いを鎮めてくれるというのです。 And it's going to protect guard our hearts and minds. 新海約聖書では守ってくれると書いてあります。 Well, it says right there, guard, protect, surround. ですが今日のメッセージノートの最初のポイントを書き込んでください。 Therefore, I want you to write down for the start point there. 素晴らしい神様の平安はあなたの心と思いを守ってくれる。 But the wonderful peace of God will protect your heart and your thoughts. 素晴らしい神様の平安があなたの心と思いを守ってください。 But the wonderful peace of God will protect your heart and thoughts. 他の誰でもない神様こそが私たちに平安を与えてください。 So that God is actually able to give us peace, that kind of peace which nobody else could give us. 私たちは何でも順調でうまくいっているとこのことを忘れがちです。 Of course, if everything goes well in our lives, we do forget very easily about that. けど多くの場合絶体絶命の状況に置かれるとやっと私たちは神様と叫びます。 But often when we get into situations where there is no help left, then God, actually then we are like, oh Lord, I need you, or we start to pray. それは普段神様なんていないと言ってる人たちも神様と叫び And ます。 even people who are not religious normally, but when they are in a tough situation, they might actually pray and say, Lord, God, if you're here, help me.
もう苦しくなって頼るべきものが一切自分から切り離されて、私たちは自然と神様に助けを求めます。 And wherever we are in a spot where we can't help ourselves anymore, we reach out, or we tend to reach out to God for help. 今回僕は結婚を機に、仕事がちょっと変わりました。After getting married, I changed the way I work. I mean, I'm still in the same company, but the way we work, we changed. そのためには車が必要だったんです。 And my new way to work is that I need a car, as I need to be independent of my boss. けど僕には車を買うお金もない。 But I didn't have any money to buy a car. すると上司が今会社で使っている車をあげますよと言ってくれま And した。 my boss said to me, you can use the car from the company to do what you need to do for the company. なんと車が与えられた。 I'm like, oh, praise the Lord, I got the car. もうハレルヤ、神様感謝しますってもう叫んでました。 Lord, thank you for the car. もうそういう嬉しい気持ちでハネムーン行ったんです。 And I went with that kind of happy thought to the honeymoon time with God. もう帰ってきて車に乗ると And then I came back. I got into the car. 2日目 And second day, 車に乗ってると車の後ろの方から白い煙がもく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  there came this like white smoke out from the car. もう僕はすぐやばいと思ってオートバックスに車をチェックしに行きました。 Oh, my car got a heat stroke. I went to the autoback store to check my car. そしてすぐに店員さんに言われました。 And actually the person there tells me, 結論から言うと買い替えをおすすめします。 we check the car, but it's really, you have to get rid of it. It's done. Like, 頭が真っ白になりました。 I'm like, oh no, what now? 車がないと仕事ができない。 It's kind of a vicious circle. If you don't have a car, you can't do the work. 仕事ができないと収入がない。 If you can't do the work, you don't earn any money. もちろん買い替えるお金なんてない。 But I didn't have money to buy a car. もう真っ先に上司に相談しました。 So I went to my boss and said, what should we do? そうか、それは予想外ですね。 And he also said, oh yeah, this is really not how we thought it would go. だから仕事はしてもらわないといけないので、車を新しいのを用意してもらうか、前みたいに一緒に仕事をするしかないかもしれません。 And then he said, but yeah, because we want to keep working together, so we need to figure out how to get the car so that we can do the work. ある意味僕もらった車なんでね、ある意味もう僕のなんで社長もどうしようもないわけですよ。And the car, もらった車。the car you're gonna buy? It's already mine, so it's my company's. The car broke. The car which broke was the company's car. もうどうしようもない状況に陥って僕はやっと神様に祈りました。 And I think at that point actually I started to pray to God. で祈り始めると道がどんどん開かれていったんです。 And I realized that as I started praying about that situation, actually one by one, door opened. 車の購入資金はなんと結婚式のお祝いからでした。 And I used some of the gifts I got at the wedding celebration or at our wedding to actually buy a new car. 当初結婚式の招待状にはお祝いは結構ですって書いたんです。お祝いブレッシングいらないですよって招待状。 Yeah, I wrote, to people, thank you for coming to the wedding, but you don't need to give any gifts. それでもたくさんの方が私たちの新しい生活をお祝いしてください But ました。 actually, so many people blessed us, and blessed us with gifts. そして上司も新しい車を買うために半分負担してくれると言ってくれた And ん my です。 boss said, I gonna give you half of what you need to buy a car, your car. そうして購入した車がこの車です。 And so I ended これも僕が買う前のお店にあるバージョンなんですけど Wow, それ大地の新しい車。僕の新しい車 Wow. 人生初めての車です。 It's my first car I own. お店素晴らしいんでみんなよかったら買えます。 It's a nice shop really there. So if you need a car, 川口さんっていう素晴らしい方が Mr. Kawaguchi, he sold me that car. He's a very good guy. 本当に感謝でいっぱいでした。 And so I'm so thankful that actually, things worked out. この出来事をきっかけに僕は大切なことを教えられました。 And I learned an important lesson through that. それは本当の平安っていうのはやっぱり神様に求めた時にやってくるんだという。 That the peace comes when we start to ask God, start to
depend on God. 僕は会社から車もタダで与えられて、結婚のお祝いも与えられていて、いつの間にかそっちを頼りにし、そっちに安心していました。And I think because I got the car from the company first, and then also we got some, yeah, we were very blessed through the gifts people gave at our wedding. I guess I kind of depended on these things. Oh, I got the car, it's done. Like I depended on these things. そういったものはもしかしたら車はいつか壊れてしまうかもしれないし、お金を使っていけば減っていきます。But then, whenever we depend on anything else than God, these things that the car can break. また不安が襲ってくるんです。And then there's again this fear coming. 神様でも素晴らしい方です。But God is good. 神様が与えてくださる平安は私たちの心と思いを守ってくださいます。Because His peace is really that kind of peace which can protect our heart in any kind of circumstance. しかしパウロは神様の平安を経験するのに次のことを実践しなさいと教えています。And then Paul is saying about the peace of God. その一つ目書き込んでください。 And I want you to write this down. 一つ目は何事も心配するのをやめるということです。I mean, he's saying in Philippians, that don't worry about anything. So my point, stop worrying about anything. パウロは何事も心配しないで、また思い忘れないでと言っています。Well, Paul is saying, do not get disturbed. Do not worry. でも私たちの人生において心配って次から次へとやってきますよね。 But actually, we do quite the opposite. We go from worry to worry. でもそのような時、聖書は次のように言われているんです。 Then the Bible also tells us this マタイの6章34節 in Matthew 6. 一緒に言いましょう。3、はい。だから明日のための心配は無用です。明日のことは明日が心配します。労苦はその日その日に十分あります。 Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. 神様は空の鳥を世話するように、また明日には炉に投げられてしまう、そういう野の草を世話するように、あなたのことを放っておかれることはないというのです。 And that's the context that Jesus says, I take care of the birds, I take care of the whole world, the animals, everything, and so don't worry, I'm with you, I even count your hair. I mean, だから心配は無用だっていうんです。 So don't worry, there is no need to worry. でも多くの場合、私たちから真っ先にこの平安を奪っていくのは心配事や悩みです。 But often we get into worrying, we worry. もしかしたらそれは時に私たちを嵐の中へと追いやるかもしれない。 And especially we worry when we are in a storm. 何年も前にですね、平安、ピースをテーマにした絵画展がアメリカで開かれました。 So recently there was an exposition of works like artworks about the topic of peace. その絵画展には、多くの大きいね、優勝賞金がかかっていました。 And you could win a big prize, like a lot of money, for the best picture of the picture which would be elected, the painting which would be elected as the winner. なのでいろんな人がね、アプライした応募したんですよね。 Many people would paint things, for that exposition. そのペインティングにはですね、のどかな田舎町の風景が描いてあったり、 And so everybody has to paint according to the topic of peace. So some people would paint, a peaceful scenery. 静かな森の小道や小川が題材にされていまし Like た。 in the forest, like kind of peaceful setting. 会場の中にいろんなある作品の中で優勝した作品は実は誰もが認めたくない、なんでそれなのっていう作品だったんです。 And actually, the picture was chosen was different. That picture which was chosen as the winner was not that kind of peaceful setting. それがね、この写真なんです。それ見えるか見づらいかな。このもう暗雲立ち込める中でね、この天を切り裂く稲妻もあって海岸に打ちつける荒波。 That's a picture which was chosen with the flashing, the lightning going on, and all that water coming down. It's a wild scene, a very wild scene. もうこれのどこに平安があるんですかってみんな訴えるわけです。 And everybody thought, where can you see peace? Like, why did this picture win? It kind of doesn't combine anything about peace. でもこの絵よーく観察すると平安があるんです。 But actually, when you zoom into the picture, then you will see why it was chosen or why it conveys a peace. よーく観察するとこの打たれているこの嵐の中で一箇所だけこの鳥の絵が描いてあるんですよね。 Because there in the middle, you can see the bird, like in the nest, like in the middle of all that wild scenery.
peaceful. これは母鳥がヒナを翼で守っているところです。 And the bird is protecting actually the children under its wings. ヒナたちはこの母鳥の翼の下で安心しきって眠っています。 And even though there is so much going on and so wild around the bird, but the little birds are safe under the wings of the mother and they sleep. 確かにそこには平安があったんです。 And the picture is telling us, there is peace when you are under the wings. ズームしないと分かりません。ズームアウトすると全然分かんないですよね。 And actually when you don't really look, like zoom into the picture, then you even don't see the bird there because it's so wild. もう全然これだと何が起きてるか分かんない。これのどこに平安があるか分かんない。でもよーく見ると確かに平安がある。 And when you look just at the whole picture, or the picture as a whole, you don't see anything peaceful, or it doesn't give you any peace, but you zoom in and you see where it is. この絵のタイトルは嵐のただ中にある平安という名前です。 And the title of that picture was The Peace in the Middle of the Storm. チャレンジとこの心配が満ちた中で神様の平安の下こそ私たちを包み込む翼のようにして守ってくださいます。 And I think it's a wonderful picture because in the same way as the kids of that bird are protected under the wings, in the same way we are protected under the wings of God's peace. ですから聖書は心配をやめて真っ先に神様を求めなさい。そうすれば助けがあるよと言われています。 That's why the Bible tells us don't worry about it with thanksgiving, give your requests to God, to come under the wings of God's peace. 詩篇の121編には私は山に向かって目を上げる。私の助けはどこから来るのだろうか。私の助けは天地を作られた主から来る。Or very famously the Psalm 121 says it like this: I lift up my eyes to the mountain. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. 神様のもとでこそ私たちはその大きな翼で守られています。 In that sense, God wants us to experience His wings, to have us under His wings. けどそのためにはもう一つ大切なことがあり But ま I す。 think in order to do that, there is one more important thing. それは2つ目のポイントを書き込んでくださ And い。 that's my second point. 神様の平安の中にとどまるということです。 Rest in the peace of God. 神様の平安の中にとどまっていなければいけない。 Rest in the peace of God. それはなぜかというと、あのひな鳥たちが安心して母鳥の翼から離れずにいたように、私たちも神様の平安の中にとどまり続けることが大切です。 Well, the children of the bird, or the kids of the bird, were safe under the wings and rested under these wings. So in the same way, we have to learn to rest under the wings of God's peace. ヒナたちはあの母鳥の翼が一歩でも外に出たらもうすぐ嵐です。 Well, as soon as these children of the bird would go out from under her wings, then it would be certain death, or it would be the storm out there. いつまでもあの翼の中にいるからこそ守られています。 But because they are under her wings, that's why they are safe. そこには平安があるんですよね。 Because there is this peace under the wings. 聖書のヨハネの15章5節にはこのように書いてありま And す。 Jesus tries to explain this in another way, maybe in John 15:5. 一緒に読みましょう。3、はい。私、イエスはブドウの木で、あなた方は枝です。人が私にとどまり、私もその人の中にとどまっているなら、そういう人は多くの実を結びます。私を離れては、あなた方は何もすることができないからです。Where he says, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. 私たちは神様イエス様を離れては何もすることができない。 And so Jesus is saying to us, if you go away from me, then you can do nothing. そしてすぐ離れるならまた嵐の中に入ってしまう。 And you will get lost in the storms of your world. 私たちが神様にとどまっているなら豊かな実を結ぶことができて、神様の平安を経験します。 But whenever we can connect to Jesus, we are under His wings, we can experience His peace and also then bear the fruit, でもし good fruit. 離れてしまったとしても、 And even if you go away, そこに確かに守ってくださる翼がある。そこに立ち返ればいいんです。 I mean, there's always, we can always come back under His wings. そうやって神様のもとにとどまり続ける。 And that's how we are called to rest, to rest under or in His peace.
3つ目のポイントを書き込んでください。 Then the third point I'm going to share with you, パウロが言っている実践は感謝を持って祈るということです。 also what Paul is saying in Philippians, is pray with thankfulness. パウロが書いたもう一つの実践は感謝を持って神様に祈ること。 Then he says like, pray with a thankful heart. Bring all your requests with thankfulness. 心配や不安が多くなってだんだんとそのことで頭がいっぱいになっても And actually, therefore, even if you have all these worries going on, 不安で平安を失ってしまっても and we are at the verge of losing the peace, 大切なのは神様への感謝を忘れないことです。 that one way to get back to it is actually to pray with, a thankful heart. 作者は不明なんですけど、このような名言があります。 There is this famous saying 感謝の心が人を育て、感謝の心が自分を磨く。 that a thankful heart actually brings you up or builds you up, and a thankful heart is shaping yourself. 感謝は私たちを育て磨いてくれる秘訣であると言われているんです。 So that thankfulness actually shapes us, is making us. それだけじゃなくて、ヘレン・ケラーという人は自分の障害を前にして不安や心配じゃなくて感謝を口にしました。 And Helen Keller, who struggled with, she was deaf and blind, the famous Helen Keller, and she said about these handicaps she had that she was thankful for them. 私は自分の障害を神に感謝しています。 She said once, I thank God for my handicaps. 私が自分を見出し、生涯の仕事、そして神を見つけることができたのもこの障害を通してだったから。 For through them I have found myself, my work, and my God. 心騒がしい中、一度立ち止まって神様がしてくださったことに感謝する。 And therefore it's always good to actually stop and then to remember what God did for us, and then, start with a thankful heart. 神様はこれまでに皆さんに何をしてくださったでしょう And remember, what God did for you up to that point. か。どんな祝福を経験してきたで What しょうか。 kind of blessings you experienced throughout your life up to that point. まず私たちは神様に愛されている平安があります。 And the fact that in God's love, in His love, is actually that peace. 多くの人は自分の存在意義に悩んで葛藤する時代です。 Often we just look at our situation, and because it's not good or we feel it's not good, so we lose the peace. 自分は愛される価値がないんじゃないか、自分なんていなくてもいいんじゃないか。 And we feel like, nobody loves me, nobody cares for me. いや、あなたは大切でかけがえのない存在です。 But actually, when you look what God says, then that you are safe, we are safe in that regard. He loves us. ヨハネの3章16節では、神は実にその一人子をお与えになったようによう愛された。それは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためである。 The very famous John 3:16, where for God so loved the world that He gave His only Son, for that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. そしてイザヤ書の43章4節では、私の目にはあなたは後悔で尊い、私はあなたを愛していると言われている。 Or in Isaiah, the famous verse in Isaiah 43, where God says to His people, you are precious to me, you are honored, and I love you. 神様の目には自分の大切な一人子イエス様の命をかけていいほどまでにあなたは大切な存在です。 Therefore, whatever your situation looks like, but in fact, in the eyes of God, you are precious, so precious that He gave Himself in Jesus. 私たちはその変わらない神様の愛を受けています。 And it's important to come back to that never-changing love of God. 僕は今から14年前にこの愛に出会いました。 And I think I've been for 14 years living under His wings, under that love. 自分がどんなにダメなところがあっても周りにあまり認められなくても神様は変わらずに愛してくれている。 And I always remembered or went back to that love, whatever went out around me, or even if I felt people didn't accept me or whatever, but I stayed I came back always to that love of God for me. そうやって変わらない愛から平安を受けました。 Because whenever you are under the unchanging love of God, actually, that's the entrance point to experience God's それは peace. 今でも神様に戻るときに、自分は神様に無条件で愛されているんだと思い出します。 And I so many times realized, by going back to God, oh Lord, your unconditional love for me is enough. そしてもう一つ私たちは本来なら神様とは遠い関係でした。 And so sometimes I had this kind of with God was far away or felt far away with God. でもその壊れた関係、自分たちの罪によって壊れた関係をイエス様は間に立ってくださいました。
But then realizing, that whenever my relationship was kind of cut, maybe through my sins also, that Jesus carried these sins for us. ローマの5章ではですから信仰によって義と認められた私たちは私たちの主イエス・キリストによって神との平安を持っています。 So in Romans 5, Paul says it like this: Therefore, since we have been made right in God's sight by faith, we have peace with God because of what Jesus Christ our Lord has done for us. 未だに僕も罪深いです。We are still sinners. I'm still a sinner. 怒り身勝手になることがたくさんあります。 There are many things like which I'm not doing well. 身勝手。Where I'm selfish or I'm not living the way I should. そのために神様に許されている平安を経験します。 But whenever we face these struggles within us as sinners, there is always this promise that going back to Jesus carried these things for us. そんなに間違った神様に戻るのは私たちは許されている。 That as we go back to God, that God forgives us. 私たちは心配を主に委ね感謝を持って神様に祈るとき今まで経験したことのない平安を約束されています。 And so we are promised that in whatever is going on in our life, if we are able to go back to God and actually with a thankful heart, that God's peace is there for us, God's peace which is beyond all understanding. それは母鳥がヒナを大きな翼で守るようにあなたを守ってくださいます。 And God is saying to us, I can protect you like an eagle or a bird protects its children under its wings. 今日最後のポイントです。書き込んでください。 And so therefore let me share with you my last point. 4つ目の実践は相手の平安祝福を祈るということです。 It's important also to pray for the peace and blessing of the other person. ルカの10章の箇所ですね、あるストーリーがあってそこでこのような御言葉があります。 In Luke 10 we have that word. どんな家に入ってもまずこの家に平安があるようにと言いなさい。 Whenever you enter somebody's home, first say, May God's peace may God's peace be on this home. That's what Jesus said to his disciples. この平安があるようにとはイエス様の時代祝福を与える挨拶でした。 And actually that may God's peace be on this home was kind of common blessing, like meaning may God bless this home in the time of Jesus. この箇所のストーリーの場面は弟子70人をイエス様より先に派遣するところのシーンです。 And it's the context of Luke 10 is when Jesus sends out his 70 disciples to go into the different towns and preach the good news. その際に弟子たちに祝福があるように平安があるように祈りなさいというんです。 And so Jesus tells his disciples, pray for the peace and the blessing of each house you enter. 同じように私たちも自分の隣にいる人、もしかしたら西日本、東日本かもしれない。自分の周りの人のための祝福、神様の平安を祈っていくことができる。Therefore, we too we can pray, be it for West Japan or be it for people just around us, pray for their blessing, for their peace. ここ数年、僕のお母さんの方のおじいちゃんおばあちゃんがちょっと認知症が進んできました。Recently, my grandparents don't do that well anymore, and so actually, especially my grandfather struggled with Alzheimer, forgetting things. 今先に言ってきましたけど、特におじいちゃんがですね、アルツハイマーが進んでしまったんですね。Yeah, so he's struggling with forgetting things or everything. 1年もしないうちに歩けなくなって。And within 1 year, he lost the ability to walk. 今老人ホームに入っています。 And he had to go to the old people's home. けどその道のりはとっても大変でした。 And it was very difficult that whole process was difficult not only for him but for the whole family. もちろんおじいちゃんがホームに入ることをイエスということはすぐにはなかったんです。 And of course, my grandfather couldn't, say yes to go, or couldn't say yes to go to the home. でもその間も僕のお母さんは看病に行きました。 And my mother, my mother went to my uncle's house to talk, what should we do or how should we. 毎回おじさんのところに家に行っておじいちゃんをケアして介護方針を話し合っていました。 And so they talked together about how to lead my grandfather, what to do, and so it was a very tough situation. おじいちゃんどんどん悪くなる一方だったんです。 But as the grandfather got worse and worse, 結局自分でトイレもできなくなり、お風呂も入れなくなりま and した。 as he couldn't go to the toilet, he couldn't
do even the most basic things anymore. でもナーシングホーム施設にサインアップするのが遅かったのでなかなか見つからなかったんです。There was no option anymore. Then the old people's home, but as we haven't signed up early enough, even that was difficult because there was no place for him to go. その看病の中、僕のお母さんが家でとっても疲れ切っていました。And my mother really was so tired of the whole situation. 頭がパンクしそうだというので、お祈りしてもいいと聞きました。And when I saw my mother really was at the end of her energy and of her emotional also kind of health, I said to her, Mom, can I pray for you? そしてお母さんに手を置いて祈りました。I prayed for her. I reached out my hand. I prayed for her. 祈りを終えるとお母さんは一言、祈ってもらえるって幸せな心が穏やかになるという。And she said to me, oh, it is so good to receive prayer because when you prayed for me, I felt that peace coming into my heart. 私たちは自分の身の回りの方に対して怒りを持って接することができます。Of course, we can, about people around us, we can get angry or we can. またもしかしたら自分の祝福ばかりを気にしてしまうことがあるかもしれない。はい、ちょっと。Not get angry about the people around us. Okay, you can get me that when we are in a certain situation that we get angry with people. もしかしたら自分の祝福、平安ばっかりが気になってしまう。Or that you really think mainly about our own, what we need, our blessing, our needs. けど神様は全ての人を自分の平安で守りたいと願っています。That Jesus, God actually is looking for that His peace, blessing flows to everybody. あなたの身近な人かもしれない。So it can be the person close to you. 今回のように被災者の方かもしれない。It could be the people also in West Japan. 病にいる方かもしれない。People who are in pain, suffering. 大事な人を失った人かもしれない。People who lost. 私が祈っていくとき、平安を祈っていくときに、神様の誰も経験したことない平安を経験することができます。And so it's a privilege that actually Jesus calls us out to pray for these situations where peace is lost, so that people can experience the peace which is beyond all understanding. それはまず私たちが神様の平安にとどまることから始まります。And that's also where then it starts. When we can start to rest in His peace. そして相手の平安を祈るものへと変えられていくことから起こっていきます。And where then also we can experience that the other person can change through God's peace. あなたは誰の平安を願っていますか？ For today, I want to ask you, for whom are you called to pray, about or to receive God's peace? 皆様に神様の平安が豊かにありますように。I pray that also for your life, that you can experience God's peace in abundance. お祈りします。Let's pray. 神様、 Holy Father, 今日のメッセージの時ありがとうございました。thank you for the message today. 今日賛美を通して、祈りを通して、御言葉を通して、もう一度あなたに立ち返られたことありがとうございます。 Thank you that through worshiping you, through listening to your word, that we can again reconnect with you. どうかこの1週間、本当に大変なところを通ってきた人たちが、今日あなたに新たにされて、また足一歩を踏んでいくことができますように。 We pray, Lord, that for especially the people who went through so many hard things during these last 2 weeks, that you are close to them. 誰も経験したことのないあなたの豊かな平安をここにいらっしゃる一人一人が経験することができます。 We pray for each person here that each one of us can experience this your peace, which is beyond all understanding. 皆さんの平安をあなたにお委ねします。 And we therefore want to proclaim your peace upon each person here. 今祈りの中でいくつか質問させてください。And I have a couple of questions for you. 一つ目は私はもうすでにイエス様を知っているという方へ。So the first question is for everybody who has already accepted Jesus. 私は人生の中で嵐を通っていました。 Maybe you too, you go through a stormy season. その中でどこに平安があるのかわからなくなってきた。 And you have lost sight of peace, there is no peace anymore. でも神様に確かな平安があることを今日もう一度思い出しました。 But today you
remembered that, or you discovered again that in God there is this peace, 今日そんな神様の平安にもう一度戻りたい。 and you would like to come back to that peace. そして自分も神様の平安を、誰かのための平安を祈るものになっていきたい。 You feel also you want to pray for somebody to receive God's peace. そういう願う方いらっしゃいますか？ If this is you, ありがとうご please ざいます。ありがとうございます。もう一つ質問させてください。 second question for you. 私は今日初めてイエス様のことを知りました。 Maybe today you learned for the first time about Jesus. 人生の今苦しい中で平安を与えてくださるイエス・キリストという方を知りました。 And maybe you too go through a tough time and you learned about Jesus who can fill your life with the supernatural peace. その方によって愛されていることを知りました。 You learned that Jesus loves you like nobody else. イエス様によって許されていることを知りました。 And Jesus is able to forgive you. 今日そんなイエス様を自分の救い主として受け入れたい。 Maybe today you would like to receive that Jesus into your heart. それを願う方いらっしゃいますか？ If this is you, please raise your hand. お祈りしましょう。 Let's pray. 愛する天の神様、 Holy Father, あなたの平安を祈り求めます。 we really want to reach out or to ask you to fill our lives with your peace. 今あなたの大きな翼の中に戻ります。 And we want to go back under your big, awesome wings. どうかここにいらっしゃるお一人お一人の上にあなたの平安が豊かにありますよ。 And we pray, Lord, that your peace in abundance gonna be in each person's life here. そして私たちも誰かの平安を祈るものへとなっていきますよ。 That we all, each one of us, can become people praying for the peace of somebody who needs that peace. イエスのお名前によってお祈りします。 In Jesus' name we pray. アーメン。皆さん今日はニューヨーク岡村の部屋にようこそいらっしゃいました。 Today, thank you for coming to New Hope today. 最後にですね、もう一度賛美を持って礼拝を終わりたいと思います。 Finish with our last worship song. 皆さんお立ちください。 Let's stand up. 最後にもう一曲神様に賛美を持って礼拝を終えましょう。 Finish by worshiping the Lord. Praise the Lord. Yeah.